Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle yeniden baş başayız. Hadi bakalım Anansi Türkçe dublaj izlemeye. Şimdi diyorsunuz ki sen başka bir kanaldan çalıyorsun. Niye bunu yapıyorsun diyorsunuzdur. Aslında ben çalmıyorum. Bu benim kendi kanalım. Sadece annemin telefonundan yapmıştım. Bunu ben annemin telefonundan Mobizen olarak çekiyorum. Yani lütfen öyle bir şey salmayın. Arada kesilmeler yaşarsa lütfen beni affedin. Hadi başlayalım. Gün içinde ben Marilyn. Normal bir hayatı olan normal bir kız. Ama benim hakkımda kimsenin bilmediği bir şey var. Çünkü benim bir sırrım var. Bir mucize, en iyisi. Baştan aşağı sorun varsa. Bir mucize, en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Bir mucize. Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi. Ne kadar da uyumlular. Evet öyleler. Bir gün umarım ben de her şeyimi paylaşacağım birini bulurum. Aynı onlar gibi. Ama babam daha fazla dışarıya çıkmama izin vermezse bu asla olmayacak. Babanın gelmene izin vermeyeceğinden emin misin? Bu çok kötü. Ne kadar korumacı olduğunu biliyorsun. Bir gün artık çocuk olmadığımı fark edecek ama henüz o güne yaklaşmadık. Büyük bitiş işte tamam. Bunu kaçırmak istemezsin. Evet. Olamaz. Baleyi kaçırdın mı? Nora, maçın hala bitmedi mi? İlk tur knockout. Her zamanki gibi. Sana 100 kere başkalarının yanında bana Nora deme dedim ufaklık. Benim adım Anansi. Örümcek gibi. Tabii, bana ufaklık demeyi kestiğin gün sana Anansi diyeceğim. Neyse bu saatte hala burada ne arıyorsun? Yarın okulun yok mu senin? Karanlık olmasını bekliyoruz. Dünya Kupası açılışı bu gece, unuttun mu? Concord'un dönme dolabından izleyeceğiz. Hayır. Baget ve Kapi. Telefoncu çocuk gidebilir ve sen burada kalıyorsun. Bu çok tehlikeli. Ama Nora yani Anansi bunu yapamazsın. Evet olmaz dostum. Ali olmadan gitmeyiz. Bak, benim için endişelenmeni anlıyorum ama artık küçük bir kız değilim. Ayrıca annem ve babam da karışmıyor. Son birkaç haftadır bir sürü akumalanmış kişi dolandı Paris'te. Kaç kere tehlike içinde kaldın? Bu yüzden evde güven içinde kalıyorsun. Bu çok saçma. İkizler tam da bu evde akumalanmıştı. Ben buradayken o olay asla tekrarlanmayacak. Kimsenin aileme bulaşmasına izin vermem. Yani geçen gün meydandaki gibi mi? Ne oldu? Reklam dağıtan bir adama rastladık. Nora adamın akumalandığını ve Alya'yı bir muz zombisine dönüştürmek istediğini sandı. Aptal bir kostüm olduğunu nasıl anlayabilirdim ki? Ayrıca akumalanmış bir aptal parasını ödemiyor diye dönme dolap dursaydı ne olacaktı? Siz iskeletler kendinizi benim kadar koruyunca... Bu konuyu konuşuruz. Önemli değil çünkü bir sorun olursa Uğur Böceği ve Kara Kedi bizi kurtarır. Olmaz. Ya Bay Mırmır bir fare kovalar böcekte ilaçlanırsa ne olacak? O zaman ne yapacaksınız? Eğer sorun olursa ben Ali'yi koruyabilirim. Öyle mi? Kötülüğü nasıl yeneceksin sen peki Nino? Dans ederek mi? Ali'yi korumak için her şeyi yaparım. Tamam. Alya siz de dışarı çıkabilir. Eğer beni bilek güreşinde yenersen. Lütfen benim için bilek güreşi yapma. Korunmaya ihtiyacım yok. Nino, Anansi karşısında şansın yok. O çok kuvvetli. Dostum. Beni affet Nino. Başka bir şey bulabiliriz. Gitmemiz lazım yoksa havai fişekleri kaçıracağız. Boş verin. Siz bensiz gidin. Ha? Olmaz. Ah, pekala. Nino seninle bilek güreşi yapacak. Nino hepimize Alya'yı ve hepimizi koruyabileceğini ispat edecek. Çünkü... Merinet ne yapıyorsun? Merak etme bunu yapabilirim. Çünkü aşk ve dostluk kaslarımızı güçlendirir. Sağ ol Merinet. Pekala, pozisyon al. Hazır. Şimdi başla. Bu mu? Gerçekten bu kadar mı? Kolunu kıracak. Burada bir akuma var. Ne? Ve kazanan Nino. Yanılmışım sadece bir sinekmiş.
Aferin Nino. Hadi gidelim şimdi. Çıkarsak tam zamanında ulaşırız. Siz hepiniz yalancısınız. Bir iskelet beni asla yenemez. Ben resmen kandırıldım. Artık yeter Nora. Maçı kaybettin, kabul et. Senin fazla korumacı ablalığından bıktım. Dostlarımla çıkıyorum ve fikirlerinle ilgilenmiyorum, tamam? Alya gider. Görüşürüz Nora. Yani Anansi. L'Oréal Paris'ten Magic Retouch. 3, 2, 1. Beyazlar gitti. Arkadaşlar özür dilerim, reklam çıktı. İyi niyetli ama saygı görmeyen ve istenmeyen bir abla. Bu akumaların için kesinlikle ideal bir av demek. Uç bakalım küçük akumam ve bu kırgın ruhu kötüleştir. Anlamıyorlar. Tehlikeden haberleri yok. Çok bilgisizler. Anansi, ben Hawkmoth. Desteğini ve korumanı istemediler. Sana dünyanın ne kadar tehlikeli olduğunu onlara gösterme gücünü vereceğim. Karşılığında onları yenmeli ve mucizelerini bana getirmelisin. Maç başlasın Hawkmoth. Tam zamanında. Şuna bakın. Hey. Ne haber? Yok bir şey. Çok güzel. Sağ olun çocuklar. Merinet, arkanda. Bir şeyin geçtiğini gördüm. O neydi? Göremiyorum. Belki de bir kuştur. Arkadaşlar seslerden dolayı özür dilerim. Yapacağımızı bana söyleme lütfen. Dolayı. Bizi koruyacağını söylememiş miydin? Orada bir süper kötü. Belki de video çekmemeliyiz Alya. Yanımıza gelmesini istemeyiz. Uğur Bloğum için yeni bir haber. Uğur böceği ve kara kedi her an gelebilir. Sanırım internetim azalıyor. Dostlarım tehlikede. Black pençeler. Vay vay. Demek buradasınız iskeletler. Nora? Sizi koruyacak Nora artık burada değil. Ben Anansi. Süper örümcek. Bu kadar kol ne kadar da iyi. Ama benim tırmalama tahtımı bozdun. Yardım ister misin küçük kedicik? Nora, hayır. Sen bana denk değilsin kedicik. Git dönme dolabı getir. Artık yalan söyleyemeyeceksiniz. Kapi arkadaşlarını nasıl koruyacaksın anlat. İskelet değilsen gel de onu al bakalım. Alya! Nino bekle. Ben iskelet değilim ve ispat etmek için yardıma ihtiyacım yok. Teki, sanırım hata yaptım. Nino'yu durdurup Alya'yı kurtarmamız lazım. Teki, melekler.
Teşekkürler kara kedi. Bakıyorum bensiz de iyisin. Evet ama sen yanımda olunca her şey daha güzelleydi. Şu örümceğe iki süper kahramanın yeteneklerini göstermeye gidelim mi? Ha! Alya! Nino, burada durma. Aman da aman. Bakın kim burada. Anansi! Alya'yı hemen bırak! Öyle mi? Zayıf bir tüy siklet esirimi bırakmam için beni nasıl zorlayacakmış bakalım. Dikkat et, bu işi profesyonellere bırak. Henüz bitmedi örümcek! Demek 1'e karşı 2 oldunuz. Benim için tamam. Round 2. Dövüş. Kara kedi, Yere mi yıkıldın? Daha yeni başlamıştık. iyi misin? Gururum dışında evet. Akuma başlığında olmalı. Evet ama o kadar güçlü ki yanına bile yaklaşamıyoruz. Tamam, plan değişikliği. Anansi ile ben ilgilenirim. Sen esiri kurtar. Defansı düşsün diye onu rahatsız edeceğim. Dikkat et. Ha! Zil çalıyor. Round 3. Dönüş. Cidden mi? Leydim, sanırım yapışkan ortamlara daldım. Galiba bir avımı yakaladım. Sonraki de sensin böcek. Hiç sanmıyorum. Ha! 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 Örümcek ağına takılmış bir kedi gibisin. Aslında teknik olarak örümcekler kedileri yemez. Senin için bir farklılık yaparım yavru kedicik. Anansi mucizesini ondan al hemen. İyi misin dostum? Yani Uğur böceği. Evet ama biraz yardım gerekecek. Şanslı tılsım. Bir mum mu? Ha, tabii ama gidip gelmem için zaman yok. Ben yardım edebilir miyim? Anladım. Tamam, süper kahraman değilim ben. Alya'yı kurtarmaya çalıştım ama sanırım kuvvetli değilim. Sana bir sır vereyim. Nino, adım Nino. Nino, bir süper kötüyle karşılaştığında gücün fark etmiyor. Cesaret ve azim işe yarıyor. Kara kedinin mucizesini almasına izin veremeyiz. Kendini korumak için bunu kullan ve onu yor. Ben hemen geleceğim. Küpelerini nereye sakladın yavru kedi? Anansi küpeler Uğur böceğinin mucizesi. Kara kedinin mucizesi yüzüğünde. Bunu neden daha önce söylemedin? Hey, eklem bacak. Demek ki geldin Kapi. Sana güveniyorum Nino. Ha! Mustafa, Nino Anansi'yi uzun süre oyalayamaz. Kara kedinin mucizesini almak üzere. Onun olmasına izin veremeyiz. Marinette Dupain-Cheng. Bu görevde yanına yeteneğine güvendiğin bir yardımcı al. Akıllıca seç. Böyle güçler iyiye hizmet etmek içindir. Görev bittiğinde mucizeyi ondan alacaksın. Koruyucu bir mucize lazım. İhtiyacım olan bu usta. Tabii izin verirseniz. Aklında biri var mı Marinette? Aslında sanırım doğru kişiyi buldum bile. Hey, dikkatli ol. O küçük sopayla ne yapıyorsun sen bakalım? Solunda. Hayır, sağında. Hayır, yine sağında. Canını acıtacaksın. Anansi avınla bu kadar oynaman yeter. Kara kedinin mucizesini almaya odaklan. Nino! İskelet kimmiş bakalım ha? Pekala koca adam. Sakin olmanı tavsiye ederim Kapi.
Bunu yaptığına pişman olacaksın. Beni küçük görmemeliydin bacak yığını. Arkadaşın da başarılıymış. Evet ama umarım Uğur böceği o yaralanmadan gelir. Oyun bitti. Uçma zamanı iskelet. Sağ ol Uğurcuğum, yani Uğur böceği. Geldiğin için sağ ol dostum. Sadece sen ve ben kaldık yavru kedicik. Hey örümcek, düşün bakalım. Kedikli izin. Hayır, yüzüne dokunma. Yok edici enerjiyle dolu. Hey, karar ver Moti. Onun mucizesi beni ilgilendirmiyor. Tüm gece başımın etini yiyen sendin. Kara kedi gücünü çağırdı ama onu kullanamıyor. Sabırlı ol ve onun dönüşmesini bekle. O zaman yüzüğün enerjisi bitecek ve sen de ondan alabileceksin. Her neyse, öyle diyorsan. Ah, Çabuk ol Uğur böceği. Yine yardımına ihtiyacım var. Hala dostunu kurtarmak istiyor musun? Onun için her şeyi yaparım. Nino Leviv, bu mucize koruma gücü taşıyan ilk kaplumbağa mucizesi. Bunu iyilik için kullanacaksın. Hey dostum. Merhaba, benim adım Base. Selam küçük adam, sen nesin? Masallardaki cin misin? Ben bir kıvamiyim. Dilekleri gerçekleştiremem ama sana süper güçler kazandırabilirim. İş bittiğinde mucizeyi bana teslim edeceksin. Sana güvenebilir miyim? Kesinlikle dostum. Tek bir şey söylemen gerekiyor. Vez kabuklar. Vez kabuklar. Çok iyiymiş. Odaklan. Kara kedi dönüşmeden hemen gitmeliyiz. Alya'yı kurtarmak için ona ihtiyacımız var. Şanslı tılsım. Ha? Boks eldivenlerimi Anansi ile doğrudan dövüşmeyeceksin değil mi? Ha? Neden olmasın? Basit bir plan. Ama bizi senin koruman lazım. Ben kara kedi ve Alya'yı. Buna kapasiten olduğunu kanıtladın. Hey 650. Bunu yakala. hayvanını mı değiştirdin? Kedicik yerine kaplumbağa mı? Hayvanlara bayılırım ama örümcekleri sevmem. Ha! Ha, ıskaladın. Öyle mi? Anansi, sana meydan okuyorum. Tek round. Sen kazanırsan mucizem senin. Ben kazanırsam esirlerimi bırakırsın. Kaybedecek neyim var? Birkaç dakika içinde kara kedi zaten dönüşecek. Dinleme onu, bu bir tuzak. Merak etme kelebek adam. Bu yaramaz böcek Anansi'yle başa çıkamaz. Seni yutacağım küçük yaramaz böcek. Tek yumruk yeter. Ha! Rüzgarı yumruklayamazsın. Ha! İşte bitti. Ha! Tek yumruk ha? Belki de okkalı bir tane vurabilirsen olur. Kes sesini. Neden? İki işi aynı anda yapamıyor musun yoksa? Ha? Yerinde dur. Ah! Ha! O kadar zayıfsın ki gölgenle dövüşsen gölgen seni yener. Al sana gölge. Ah! Ah! Bu dövüşü kazanamazsın. Vazgeç ve bana mucizeni ver. Diyorsun. Her şey sana bağlı Kaptan Kaplumbağa. Ha? Şimdi gücünü kullan. Emrindeyim dostum. Uğur böceği. Kalkan. Benim yerime gerçekten kaplumbağa koymadın değil mi? Şimdi olmaz kedicik. Uğur böceği gibi atar, kedi gibi tırmalarım. Artık kötü
Akuma. İyiliğe dönüştürme zamanı. Yakaladım. Güle güle küçük kelebek. Mucize uğur böceği. Böcek ve Bay Mırmır, burada neler oluyor? Affedersiniz çocuklar, gitmem lazım. Kara kedi. Senin yerin asla doldurulmaz. Çak bakalım. Oh, Ee, Uğur Bloğu için bu bir ilk. Yeni bir süper kahraman. Adın ne? Kaplumbağa. Bana kaplumbağa değil. Sonra görüşürüz böcek kafalar. Bizden ayrılmayın. Kalkan kalksın. Bana güvendiğin için sağ ol. Gerçek bir süper kahramansın Nino. Aa, Daha çok yardımcı topluyorsun Uğur Böceği ama sevinmek için acele etme. Yakında tek kalabilirsin çünkü. hey, iyi misin? Çok korkmadın değil mi? Ben iyiyim. Beni kurtarmaya çalıştığını gördüm. Aslında hayır, ben pek bir şey yapmadım. Ben süper kahraman değilim sonuçta. Senin öyle olduğunu iyi biliyorum. İskeletler. Gerçek şu ki kendi evimde kaybettim. Olanlar için özür dilerim. Hepinizden özür dilerim. Nora, yani Anansi, ben aslında sen kaybetmedin. Dikkatini dağıttım ve Nino kazandı. Çok üzgünüm. Hey, sorun yok Merinet. Önemli değil. Kapıyı güçlü olmak için kasa ihtiyacı olmadığını kanıtladı. Bomba ister misin? Sen çok iyisin. Haftaya buz pistine Nora da bizimle gelse ya, onunla daha eğlenceli olmaz mı? Haklısın Nino. Ayrıca en son ne zaman ablamla takıldığımızı hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Lütfen ama lütfen abonelerinizi çok istiyorum. Like atmanızı da isterim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Ama bir sonraki videomu açıklayayım. Bir sonraki video 3. sezon 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm. 3 bölümü de yayınlayacağım. Bunu bilin. Ve görüşürüz.